Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Таханлера хӀара бутт юккъе бахана нохчийн шира цӀе хьунар-къовсаран бутт ю кхуьнан. Вай май олуш болу бутт. ХӀара 15-гӀа де. Шен кепара асар йолуш де ду суна. Цунах дерг олуш, и къонах кӀант кегийрхошна а вовзуьйтуш, вицвеллачарна кал воккхуш, айса йина ойланца шуьга ала декъа дагадеана гойтуш ду вай хӀара къамел. Иза тайпана ширди а волуш, воккха Асланбек олуш верг ву, таханлерчу дийнахь дуьнен чу ваьлла ву иза. Дийна велхьара, 60 шо кхочуш вара и тахана. АллахӀ Дала Фирдовсул АӀла олу ялсамане хьаша войла цунах, иштта цу гӀазотехь ворхӀ а дайшкахь вай дӀа мел баханчу дайх, вежарех, йижаройх, нанойх. Дала ялсамане хьеший бойла уьш. АллахӀ Дала вай цаьрца ялсаманехь вовшах а тухийла. Иштта 26 шо хьалха, 41 шо долуш, вайна ма-хаъара, дӀакхелхина, турпалаллица дӀавахана ву воккха Асланбек олуш волу сан деги ваша. Тхойшиъ чӀогӀа мерза вара, уллера а вара. Тхойшинна юккъе хӀотта цхьа а стаг вуй те аьлла, иштта гергарло, вашалла лаьттина тхойшинне. Боккха агӀо дӀа а баьлла сайн дӀаваьлча. Иштта массеран а кхин а вежарий а кхелхина вай, массо а уьш Дала декъал бойла. Асланбек олу кӀант муха вара аьлчи, дог кӀеда вара иза цхьа йоккха стаг санна. Хьикмате вара иза воккха стаг санна. Ира хьекъал долуш вара иза. ТӀаккха мостагӀчун мекарло дика йовзуш, и яста а хууш, хьесап дика долуш. Нохчийн къам шен сил дукха а дезаш, кхуьнан довш долу лаьтта ловш, хьоьжуш лаьтташ долу хӀума меттахӀотта а лууш, цунах дог лозуш, иштта и болх бора оха шуьнан цхьаьна волуш дуьйна. ХӀара де цунна хӀоттийна и 15-гӀа хӀара май, хьунар-къовсаран беттан де, Facebook чохь хӀоттийна ду ас сайна, цунна болчу марзонна а, лараманна а, иштта хӀокху дийнахь. ТӀаккха и са де хиларна, соьга бистхуьлуш догӀу дош олуш хуьлу оцу чохь цхьаберш. Царна а Дела реза хуьйла. И шайн доӀа аша тахана суна деш йолу доӀа оцу вайн вешина, сан син доттагӀчунна, син вешин дега вешина, воккхачу Асланбекана аша дан луур ду-кх вайна и доӀа. Дала и тайпа кӀентий, къонахий вайна эша ма бойла, синкхетамехь, доьналлехь, хӀайтталлехь, гӀиллакх-оьздангаллехь, ийманца, собарца, доккхачу хьекъалца и ма-хиллара кӀентий вайна оьшуш бу, мохк ларбан, къам лардан, маршо ларъян, къоман синкхетам ларбан. Уьш Дала сабо хуьйла. Иштта къонахех масал хьаэца деза аша, кегийрхой. ХӀара дуьне дош дац, вайх дуьсур долуш ду хӀара. ТӀаккха вайх юьсун йолу дика цӀе нахана гергахь а, дуьнен чохь, уггар хьалха Далла хьалха вай цӀена дахар, нийса дахар, къонахчаллица вай тасадалар ду вайн сийлахь дерг, Дала мукъ лахь, Далла гергахь декъала хир долуш. Дала нисдойла вай, чӀагӀдойла вай. Цхьана бартахь даймахкахь цӀа а дерзийна массо а маьрша махкахь Дала вайна дахар лойла, шу марша а Ӏойла. Вассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аьрсбин Абу-Бакар.